Ariko ga Mukama, aya madeni je nzoyakira ryari? Urabona ko nguko naringuye ku musozi nirukanga ntagira n'amagara. Ntacyo wibwira, ubundabunda abona nuhagaze ivyo wariko urigira hajya ugenda weraguza ubaza ko nariko ndakubona. Ndabizi ko ndagufitiye amafaranga yawe, ariko ntinyenyera, ndiko ndayarondera n'impamo y'Imana ntazoyaguha. Ndakurindira igihe kingana iki? Ndabizi ko wihanganye kandi atsindira umupfaso. Umva, uno munsi singenda ntayatwaye, nkeneye amafaranga yanje. Ntabyo ngo urumva, nkeneye amafaranga yanje sha, kandi noneho ndiko ndihuta, nyarukanira nigire. Nyihangane, urazi ko hari n'umugenzi wabimpaye kubera uri umugenzi, nanje si jewe. Urabona mu rugo birangoye, nukuri mbabarira. Ntabyo mu rugo birangora, oya. Nihanganye igihe kirekire, nkeneye amafaranga y'iwanje. Rero ahubwo vuga wagiye mu nzu unzanire, hama je nigire, ndiko ndihuta. Ndabizi, sindiko ndayahaka. Ehewe, impa. Cangaha ubu nturahaga. Simva ngaho utampa amahera yanje, impa. Ivyo numva muhira ni amahera y'iwanje mpereza. Oya, ntabigomba. Ndayarondera. Ivyo numva muhira. Ndayarondera. Impa amafaranga yanje, impa. Ntenyenyera. Oya. Yacu ufata nabi nukuri. Oya, nihanganye igihe kirekire. None gamuye mu Nkeneye amafaranga y'iwanje. Nta n'ikingorongoro cyane. Nkeneye amafaranga y'iwanje, nkeneye amafaranga y'iwanje, mubwire. Nabira mwana aro ntabara. Nibiki? Ntibiki none ngaha byikora? Nakubwiye. Umuvyeyi wanje. None ibyo urambwira jewe? Banza umurekure twumvikane. Banza umurekure. Nibiki habaye? Mama, nibiki ga Nakubwira mama, je nta nibiki? mwanya mfise. Wewe twumvikane, ajama nago. Vuga. Mama, habaye ibiki? Mwana, ndamufitiye inoti y'30,000, ni wa muceri natora mwe tumaririye hirya y'ejo. Nivyo bituma aca gufata nabi nk'uko. Amaze igihe kirekire nihanganiye. Kirekire, utegeza kwihangana. Oya, nihanganije nohomba. Tetwa, Maze arijambo guhemba. nagusabye wewe. Asha, mva aha ndayatwaye. Ihangane mupfasha, Umviriza, ko umviriza turayarondera. Mama, ihangane. Ni 50,000? Yakubwiye ko ari 30. Umviriza rero ndakubwira. Reka ndaguha 20,000. Uravyumva? Mm. Hasigara 10,000. Mm. Jewe Kubyo. mu ndwi iza kuwa kane Aho. uzocuza gutora amafaranga asigaye. Kuwa kane? Kuwa kane uzocuza. Kuwa kane. Urinda kusubirisha. Turumvikana? Ntazoza Ah, mama, mwihoze. Reka gusa kirazira kuza urafata umuntu nabi nk'uko. Ndamwihanganiye igihe kirekire, impa nyaruka, nigire je two ndihuta. Tonde, twese turafite ibyo dukora. Impa. Ugomba ukore mu ngodo n'ibiki? Oya, ndayakunda, ndayikuramwo. Ndabira mu ngodo Nigwanje. n'ibiki? Impa nigire. Ihanganagira yaguhe. Akira. Kubyara ni Kuwa byiza. kane. Mugabo Kuwa kane. uramenya ko ariko icyo wubaha. urafata nabi. Mama, Kuwa kane. Mwihoze, mwihoze. Ari genda rero. Nagasaga kuwa kane. Genda, genda. He. Urabe n'umugozi ntu. Ehera bamwana. Twiciye agahene. Ntabwo mutwicira agahera cyane. None muriko murantega muvunagure. Mwana, urakoze. Mama, ihangane. Mama, ihangane. Ubuzima ni bumeze mama. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari sha mama. Mwana. Sha, ubuzima. Uragahora uraheza. Urazi tujya dufaranga Eh. nadukoresha mu gikomvayeri nari natubize. Ntumbwire. Reka, reka, Kiboye. reka, reka, ni hatari gusa ntaco mama, gusa mugura urabona bino bintu byose biko biraba ni kubera rujya ngo ni rwa papa. None Ibintu mwana. ni ibintu rugira je rwaranyobewe. Mureke nta kuntu. Ese wowe iyo uza kuba uri papa, urujya rukaba rwa mama? Ntibyakunze mwana, mbega iyi kambiri yaciye. No, ni ihwa ryanzibuye ryanziburiye hariya mu ntuze. Muri hariya hariya inyuma ndi nagiye kubwira kuragiye. Utaza agakibondo none ujya mugore ko yarangaritse. Mama, Kandi si ibyo kuvuga. Mugabo yawumpaye neza. Mugabo oya, ntaco, ujya nta kosa afise ko reka tumufitiye ideni. Ego. Mugabo papa, mama, ndakurahiye uzobura raba werindira gusa. Sawa. Egara nibagiye sinariko n'impene nicaranye n'impene, reka ndayishira hari inyuma ndayizirike. Genda uyizirike kuri tujya twatsi. Ucuza tube turavuga Gusa ndashonje. Reka nce nugurura yemwe ndabe Sawa. nutwo nshusha. Sawa sawa. Yewe ka yewe ka yewe. Ha. Ha. Oui, Tito, ndaje sha, ndaje nukuri, ndaje vraiment. Chéri. Akazi karagoye ndabizi, umuyaga ni mwinshi ndabizi. Yego, mu minota nk'itanu canke ine, taxi zirahari, nca nyaruka ubu nyene. Yego, yego kabisa, merci sana. Oui. Amaki madame, mbega, washitse gaha ryari burya? Nibiki? Nazindutse kubera sha ndafise programme ya après-midi. Hanyuma ikindi naco reka ndakubwira kubera ndabona uri kurihuta, sivyo? Ni none ntuzi akazi. Kandi ikindi naco turafunze neza. Umva rero, reka ndakubwire ndiko ndi uri kurihuta kandi uno mwanya ni muto. Ndakeneye amavuta. Nono yari yarazanye vyashara kandi yarazanye amavuta meza cane. Ndakeneye parfum, ndakeneye impuzu, ndakeneye sac à main, ndakeneye gukora mu mutwe kandi vyose bigwa muri 800 000. Wisamiye. Yeah. Yeah. Akazi nkora ntakuzi. Ehe, abo. Ivyo ni Ntakuzi. Mbwira mu ivyo bintu byose wavuze, iterambere ry'umukenyezi. Abandi biyumvira iterambere, mugabo mbwira mu ivyo byose uvuze iterambere rimwe. Riri hehe? Ndakubaza, wantwaye utanzi. Akazi nkora ntakuzi. Umva wantwaye utanzi. Iyumvira ibi vyiyumviro biteza imbere igihugu. Abandi bakenyezi baguma baja mu dushirahamwe, mu duki, mu dukoperative kugira babeho baduze umuryango. Mbwira ikintu mu ivyo byose kirimo c'iterambere giteza imbere umuryango. Ninde yakubesha? Ndashaka kumbwira umuntu yakubesha. Kuva wagashika mu yinzu. Umva rero. Nakurahiye kuva wagashika Umva mu rero. yinzu nta kintu kijanye n'umugambi w'iterambere urigera umbwira. Umva rero, ndakubaza, ukindesha ko wabimpa ubu niho bikunaniye? Bijya mukundesha waho rumpa bitegetswa kuboneka. Mugana ubu urabona ko ataco waje. Umva umpereze, mpereze je nakubwiye. Ukore. Umva rero, ndagukura inkoni ku gishitsi, ntutaha utayanzaniye, wanyumvise? Angahe? 800 000 francs bu ndayabona. Ivyo rero vyo kuvuga ngo A B C D, aha no. Nta kindi Umva ndakubwiye rero nuko amahera gusa yo kuja uzi ko hano. ndengana akavuga ngo ngo mukama tata ngo mwabonye ukuntu asa. Urazi ngo birizana, ah? Mugabo vyo vyuremera ko je nabikoze. Mukama tata yambaye neza, mukama tata nashika no mu rubanza bakampa intebe y'imbere. Sohora amaboko ukore. Umva rero. Sohora amaboko ukore. Nta maboko yo gusokoza inzara gusa. Sindiko ndanegosi wawe 800 000 ndayabona aha ku mugoroba, wanyumvise? Angahe? 800 000 francs bu ndayabona. Akira amafaranga. None ntuminyutse? Akira. Ntuminyutse? Uraraba ico ukora. Uraraba ico ukora. Uraraba ko wohinduka nabi. Uraraba ico ukora. Aya niyo mpaye muri 800 000. Sawa, nanje turabiraba. None papa, reka niwe turiko turayaga aha, nukuri ntubona ko hari ikintu gikenewe ko twohindura ingendo muri runo rugo? Nukuri jewe ndakwinginze unyumvirize. None je nzosazira muri runo rugo atakintu na kimwe ndiko ndahereza amaboko? Abandi bakenyezi ntubona ko bakora? Biga nyumviriza, nta wundi mfise ivyo ndiko ndavuga ndabibwira. Ndiko ngira iki? Sinabona kumviriza. None papa, ntubona muka Yohani ko adandaza amavoka akaja no kurangura n'itomati? None ntibabayeho? Kubera ko ije utompa umutahe nanje ngo ndandaze, higa nobishobora. We ntavyo ushobora. Rabi rabi, uracumbagira ugenda ku mabiki. Wewe ushobora gusa, wewe ushobora gusa. Nogerageza naho noza n'1000 ku munsi, coba kimaze nawe co kunganira. Je nukuri ubukene bwo muri runo rugo bungeze ahantu none ngira imyaka 25 ntashobora no kwironderera amahera 100. Ubuzima bw'urugo ije buraba, siwe buraba. Guma ngaha muhira, ivyo nzovyikorera. Ubwo aragenda n'ubumuga, agenda akwega ibibekiye. Mbega hoho ntubona ko wari kuja kw'ishuri? Aho niwo murihira kaminuza akaja Urya kw'ishuri. Urya Aroni, ahubwo aho uguha arya amafaranga, nzomugurira impene zibiri ziyongera kuri irya a. Hanyuma uravyumva, wewe guma ngaha muhira. Mwaye mboneye muri runo rugo mw'abantu, aho umwana wanje abandi abo bingana bagira baheze kaminuza, nawe umugurira impene. Ariko aho ntubona ko woza tukaja inama, tukagira iterambere ry'umuryango? Aho nta kintu wumva, ntubona jewe raba n'agatenge namba. Abandi bakenyezi usanga bambaye impuzu nziza, bagasonesha iminsi mikuru y'abakenyezi, ugasanga bari mugabo jewe ukamborohera imbere y'iyi nzu yawe. Naje nzoba umuzamu kugera ryari? Nako mama, abazamu bo barahemba. We nubona ko hanagowe, nagorewe muri runo rugo, kandi ata wundi muntu mfise nitura atari wewe. Ntayo ndaguha, ntayo ndaguha. Kandi n'uwundi munsi ntuzoye kunzana ivyo bintu ngo amafaranga, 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 amafaranga. Byakunda guha amafaranga yanje ngo uja kwirwa umaramaza mw'ibarabara ko narongoye umugore agena ubumuga, Gena ivyuma hariho kece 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 n'ibibekiye, eh? Uravyumva, nopfuma nja kuyasoroza nuko. Wavyumvise? Nawe naho uzohombera, ariko wari kumpa 200,000, n'ubu jewe nguma mvuga. 200. Wari kumpa amajana Stop. abiri nkatuma amavoka Ndakubwiye. Igitega. C'est fini. Ego, nanumye. Ntiwumva? We ntubaka umugabo. Nanumye, urazi ko ndakubaha. Okay, vyaheze, nta nzoguha. Please, ntusoye kwensista ngaho. Basi mpa uburenganzira, je nzoyironderere. Sinshobora. Nigire Aha. kwidandariza. Aha muhira hapa ndafise inguvu, ndafise umutwe, nzobirondera, uzobirya ndabizanye. Kirazira kuva muhira. Nje mu bandi bagabo bavuga: "Ehe, wa mugabo yarongora ikimuga, ehe, wa mugabo afise muga." None ubu ntibazi ko wamurongoye? Ungumije ngaha, ntibazi ko wamurongoye? Je regrette fort. Aho ubonye Aro na Pamela ntunezerwa? Aho niwo mpa 200 nkitumira umufuko w'amavoka kuri Igitega, nanje nkadandaza. 200 gusa. Ndakubwire, ntuzosubire guhirahira ngo uri kusaba amafaranga. Ibi rya nyuma aho wakambwiye ngo amafaranga, amafaranga, amafaranga. Ndakubwiye, ntayo nzoguha. Ko ndaguha amafaranga uja muri ivyo bintu byawe uzi kudandaza bavuga n'ibiki, nopfuma ndayasoroza. Wavyumvise? Paparo, paparo. Imana yanjye, naragowe! Ejo nzosatira muri runo rugo ata kintu na kimwe nshobora kwihereza. Mbega yemwe, none je nzobigenza gute? Ariko none Matata, we sinumva je ukuntu nobigusigurira, sivyo? Raba bagenzi bacu bafise ibipe ngaha, bo baguma batera imbere. Raba mugabo wewe, jewe imyaka yose ndagukoreye, jewe ndacari wa wundi, wewe uracari wa wundi. Ngorane, ngorane. None wewe ubu buzima tuzobamwo gushika ryari? Agafaranga kose uronse, ehe, muhira. Agafaranga kose uronse, muhira. Erega wewe burya hajya ntutunze umuntu. Wewe ni nko urimeze nk'umuntu atunze ingona, ujya no kukurya yokurya akaguhekenya akakumira. Uri kuvuga ingona isiha iriba ikiyiko itakirisha, unasikia? Uravyumva neza? Go. Uri iratwara ikiyiko itakirisha. Aho ntubeshe. Burya akantu kose, urabona umugabo mu rugo, umushinga nawe mu rugo ategerezwa gusuma, ategerezwa kuraba ingene urugo rwotera imbere. Mugabo ufise umugore nawe asesagura iki, donc umusha atunga hajya ahusha umugore. Kabisa. Ahusha umugore. Aho Je ntubere. Narahushije kabisa. Wumva mpfa kuvyuka, ari ngaho. Urabona hariya isi ibahemba, mumeze nabi, mumeze nabi kabisa. Nanjye ndabibona, mugabo nkabura uko ngira, mpfa kuza ku kazi, zana amafaranga nawe maboko gukora kugira atere imbere. Umva ni Wapi? za nzara ziwe gusa Za gusiga gusokoza. Amaruje ibintu. Nta kandi kazi kiwe, nta kindi kintu azi. Ubu asigaye asa nk'umunyamwema kubera inzobe nyinshi. Yarahwereye. Ibyo Aramena byose amazi. n'ibivuta umugurira byo kwiyambiza ibintu. Ndabigura rero no ku nguvu umugabo. Burya ntubona hajya wewe wari umukire, ariko hantu wowe byapfiriye ni hajya nyene kuri ujya mufasha wawe. Ubwo aba babiri bose dukorana nta kintu badusumbye, barakora natwe tugakora, amahera barayinjiza tukayinjiza. Mugabo wewe ufise umuntu ni ujya ni nk'igisuma, ujya naho yamwima wewe wosinzira akayagusopa. Jewe n'ingene nababona muye gukora hajya, twe tuba twaramaze kujabuka kera kubera muri abakozi. Tugeze kure. Tuba tugeze amazu, imiduga. Ni ikibazo hajya rero. Burya ndanababona jewe nkumva mu mutima biranse. Problème. Vyanka muhira, mugabo nshitse ntajya ku kazi nkabona ni ingorane, bikanka mbona ingene muriko murabaho nabi n'ingene mukora akazi. Genda kureba nkabona wonze, nkabona waheze, nkabona ivyiyumviro. Umugore uhusha itunga, ahusha umugore. Mugabo urazi Kaba kabaye. Burya ndakubwira ikintu kimwe: urya mu kumuhana muha akagozi karekare gusa, kandi burya niko zubakwa. Abantu benshi bafite ibibazo byabo mu ngo zabo. We muha akagozi karekare, hariho umunsi Ubona rero. hariho umunsi burya. Umuhanda gutera inkuru, burya ingingo namaze kuyibona. Ruvo, urabona ko twayaze kuva kera, kandi burya waje nari ndakurondera, nari ndagushaka gushika naho. Kanyange, mbwira niba ari n'akababaro, ndava ngaha ndabitoreye inyishu. Reka wa muntu wovuga ngo umubabaro mfise wewe wowutorera inyishu, ngira atari Imana yo mw'ijuru yonyine. Jewe ruvu Hewe, nta aha. canani.